dâlem lesso bâdâ nè'mat. Ojhâng ta' ojhâng? Aghili pello ta' aghili? Olahraga ghânèka lesso. Tapè neng kassa', la bhentè' ghâllu bânnè bâ'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seman-semangkèn pabânnya' ngolok salam. Pabânnya' ko bânnè ngolok salam terrosan, tapè bân tapangghi bân orèng ngolok salam. Karna assalamu alaikum, sampèyan dhâr-salameddhâ, èjâwâb, èngghi sampèyan jhughân dhâr-salameddhâ. Polè samangkèn panèka bânnya' musibah. Warahmatullahi, moghâ sampèyan ollè rahmat Allah, èngghi sampèyan dhâr ollè rahmat Allah. Wabarakatuhu, dhâr èpaberkata omorra sampèyan, rejhekkèna, kalowarghâna kakabbhi, èngghi. Sapanèka jhughân ajunan dhâr èpaberkata. Nèka artèna. Assalamualaikum bânnè masalah ranyèng ta' ranyèngnga, tapè segghut ta' segghut. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Janabal muhtaramin, para ulama, para kiai, wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Kiai Marzuki. Moghâ-moghâ sareng Allah palanjhângnga omor, senantiasa è dâlem kasehatan, sakeluarga, karna samangkèn bânnya' ulama sèdhâ. Dhâbuna ulama, "Al-masaib azimah." Musibah nèka parkara sè agung, "wa mautul ulama a'zam." Matèna ulama panèka lebbi rajâ polè ètèmbhâng musibah ghânèka. Maka, "Man lam yahzan bi mautil ulama fahuwa munafiq." Sapa-sapa orèng sè ta' sossa kalabân matèna para ulama, jârèya munafik. Karna sèdhâna ulama panèka musibah sè palèng tèngghi. Anapa polana? "Laulal ulama lasaran nas kal bahaim." Mon tadâ' ulama, manossa nèka padâ bân hèwan. Adâ' bhidhâna sareng hèwan. Bahkan bisa lebbi jhubâ' bân hèwan manossa panèka. Napana sè dhâddhi bhâghus manossa panèka? Manossa panèka sè dhâddhi lebbi bhâghus bân hèwan, polana andi' iman, polana andi'. Maka dalam satu sisi, manossa panèka terro dhâddhiyâ manossa, tapè dalam satu sisi manossa terro dhâddhi hèwan. Maka è dâlem Al-Qur'an, "Ya laitani kuntu turaba." Orèng kafir ghu'-lagghu' panèka terro dhâddhi hèwan. Artèna, "Ya laitani, bu, jhâ' sakèng sèngko' kuntu bâdâ sèngko' turaban arè abu." Maksoddhâ, jhâ' sakèng sèngko' hèwan, mon hèwan dhing matè dhâddhi napa? Dhâddhi abu. Tapè mon manossa, bhunten bânnè dhâddhi abu. Selamanya panèka sapanèka. Maka du'aaghi para ulama, bâri' saos panèka bellâsân ulama sèdhâ. Du'aaghi, moghâ-moghâ kaangghuy abimbing bâ'-abâ'ân panèka èpalanjhâng omor, èparèngè kasehatan zahir batin. Amin, Allahumma. Para tokoh, wa nakhussu bidzikri Kiai Mahalli bin Marzuki, Kiai Arsadi, Kiai Amzuki, Kiai Syarif, sareng keluarga besar Saudara Muis bân Waju maupun keluarga besar dari Bapak Ahmad Burhan dari Nusa Tenggara Timur, NTT. Tao dâpa'? Jhâu, dhâbuna Ki Marzuki ghellâ', pokokna la jhâu dâ' nèka. Mor laon paleggin nèka rè kan. Para rabu, panèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon lebbi sajjhâm ju'-toju' kanto, dân kaulâ ngaonèngè jhughân jhâ' lesso. Sala lesso, molaè ghellâ' panèka terbayang-bayang ka arè'na, ka kalakowanna, ka sapèna, ka dhâng-sabhârâng pon terbayang. Mangkana ghi' bhuru ghi' bâdâ acara istirahat. Teng acara istirahat nèka palèng bhumma ghi' istirahat, jhân abit sè molè. Mangkana kaulâ ta' nyerdemma alhamdulillah, ta' nyerdemma shalawat, tapè langsung ka inti, niat ngajhi, moghâ-moghâ katarèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer sèttong, dhâbuna ghellâ', du'aaghi saudara Mu'is sareng rajina Irawati dâri Flores, jhâu. Tapè dâ' nèka, jhât, ajhâl, jhudhu, rejhekkè panèka ta' bisa ètemmo. "ولا تدري نفس بأي أرض تموت." Bâ'-abâ'ân panèka kadhâng ta' onèng, matè neng è ka'dimma panèka ta' onèng. Ghi' zamanna Nabbhi Sulaiman, bâdâ tamoy ka Nabbhi Sulaiman. Dhing marèna bâdâ tamoy, kancana Nabbhi Sulaiman panèka marèksanè, "Pasèra ka'dissa' Nabbhi Sulaiman?" "Arowa malaèkat maot." "Adhu, kaulâ ma' tako', jân, kabâtèr mangkè." "Arapa, Kè?" "Molaè ghellâ' rèk-lèrèkan ka kaulâ malolo, jân. Kaulâ torè ghibâ buru. Kaulâ, anu, Nabbhi Sulaiman, nyo'ona tolong, nyo'ona tolong. Ajunan ka'dinto bisa matundu angin." Tompa'na Nabbhi Sulaiman, angin. Ta' osa nompa' sepeda motor bân napa, jhâ' sakèng rèng kanto angin, maka semma' mongghu Nusa Tenggara Timur panèka. Mon nga' Nabbhi Sulaiman, noro' angin ka kassa', ka' masè sè kenceng. Maka dhâbuna Nabbhi Sulaiman, "Angin, orèng rèya ghibâ, yâ, kancana sèngko' rèya ghibâ. È dimma sè kenceng toron, la patoron." Akhèrra èkèbâ bi' angin. Dâpa' ka sèttong kennengngan, "Pon angin, patoron kanto pon, jhâu pon nèka." Dâpa' ka'dissa' nyabâ', langsung malaèkat maot bâdâ è adâ'na. Boh. Padâ takerjhât. Malaèkat maot takerjhât, "Engko' ngantos bâ'na molaè ghellâ' neng è dinna', jhâ'. Ko' heran polana ghi' buru ghi' bâdâ neng è dissa', apolong bân Nabbhi Sulaiman, bân. Padahal neng è catetanna ya' è dinna'." "Èngghi ghulâ takerjhât kèya, ghulâ niyat buru dâri sampèyan. Sampèyan bâdâ è adâ'ân." Panèka ajhâl. Nomer duwâ', jhudhu. Jhudhu panèka ta' èghi-pangghi. Bâdâ orèng kadhâng nyarè ka man-kamman, ka jhâbâ, ka napa-napa. È budina temmo jhudhuna, è budina dâpora dhibi'. Tatangghâna. Bâdâ dâ' nèka èngghi. Nyarè kasan-kasannaghi, ka jhâbâ, ka Jakarta, ka kamma. È budina tatangghâna dhibi', Bu. Tapè bâdâ orèng kadhâng niyat èjhudhuwâghina bân tatangghâna, dhi-budhina ollè neng è Flores, Nusa Tenggara Timur, bâdâ sè ajhudhu bân orèng Arab, bâdâ bân rèng, napa polè rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka man-kamman ghulâ katemmowan bân Madhurâ. Toron dâri bandara, dâpa' ka kamma, bâdâ rèng Madhurâ. Neng Sri Lanka, ghulâ tao neng Sri Lanka è Colombo, bâdâ rèng Madhurâ. Neng è Pakistan, bâdâ orèng Madhurâ. Neng India, bâdâ orèng Madhurâ. Ghulâ entar ka Thailand, neng Thailand bâdâ orèng Madhurâ polè. Ngorèng alako. Napa polè neng Malaysia, sampè' bâdâ kampong Madhurâ ka'dissa'. Ghi' ghulâ tao dâpa' kèng jhâ' sakejjhâ', 2 arè, 3 arè dâ' nèka rèken. Ghun tao rassana nyabâ rèken, bânnè entar alako rassa. Panèka jhudhu. Nomer tello', rejhekkè. Rejhekkè panèka ta' èpangghi jhughân. Rejhekkèna mon ghi' na'-kana' panèka ta' èpangghi jhâ' pan-ponapan. Karna rejhekkèna dhâbuna olama, rejhekkèna orèng panèka bâdâ mislal angkabut. Kamasalil angkabut, padâ bân ghât-ghâttèng, bâ-labâ. Bâ-labâ nèka ta' osa entar nyarè, kamma bâdâ bâ-labâ entar alandu'. Entar ataba bhâreng-abhâreng entar nyarè kakanan, bhunten, bâ-labâ nèka neng-enneng è compo'na. Aghâbây ano, rengngè' dâteng dhibi'. Nèka bâ-labâ. Enga' bâgiyân dubes-dubes nèka. Napa dubes? Dukun besar. Kè Amsuki nèka termasuk nèka bâ-labâ nèka. Dhâddhi ghun neng-enneng è compo'na bâdâ orèng, "Ka'dinto kèyaè, ko." Mon andi' èlmo dâ' nèka, jhâ'. Nèka kabelli'na sanapa nèka? 1.500. Nèka kabelli'na 1.500. Dhing lèsèr robi Kè Amsuki 100.000 palèng sakonè'. Jhâu laju arghâna. Ghânèka mon bâ-labâ. Ghi' jhâ' ro-tèro, jhâ' rè-èrè ghi'. La toron bi'-dhibi' sèbâng. Kèdhi' polana Kè Amsuki dâ' nèka sampèyan dhâddhiyâ dukon sakalèyan, ghi' ta' bisa, tan. Nga' ghulâ pas dhâddhiyâ dukon sakalèyan ta' bisa, polana bi'-dhibi' sèbâng ghânèka ghi'. Bâgiyân kalèbun, bâgiyân kalèbun ghi' ngator dhisa. Ta' osa apidato, bâdâ pangajiân nga' nèka nerrangngaghi hukum dâ' nèka ghi'. Sabhâligghâ nga' ghulâ ghi' ta' nèng ngator dhisa, tan. Laèn-laèn. Bâdâ padâ bân no' keddhi'. Rejhekkèna orèng panèka padâ bân no' keddhi'. No' keddhi' nèka ghun entar ka sabâna orèng sakonè' èngghi. Nemmo padi, bâdâ rèng ajemmor padi kadhâng, kadhâng anona orèng dâ' nèka èngghi. Nèka no' keddhi'. Enga' Kè Haji Syarif nèka no' keddhi' ghânèka. Kadhâng ghun entar ka candhi, entar ka kamma dâ' nèka ghuru nemmo panghasilan èngghi. Kadhâng ghun ka tatangghâ nemmo panghasilan, no' keddhi'. Èngghi bânnè Haji Syarif no' keddhi' bânnè. Dâ' padâ bân no' keddhi'. Bâdâ sè padâ bân dhâng-dhâng, dhâbuna ulama. Dhâng-dhâng nèka mon ta' kala alèngka tasè' ta' nemmo rejhekkè nèng jhâ. Nyarè neng iyâ ta' nemmo, salèngka tasè'. Bâr-nyebâr ka Jakarta, ka Bali, ka man-kamman, ka Malaysia. Dhâng-dhâng ghânèka. Èngghi padâ bân anu nèka. Mu'is nèka. Ini dhâng-dhâng ghi. Dâ' padâ bân dâ' nèka, dhâbuna ulama. Nèka perumpamaan. Karena perumpamaan panèka, napa nyamana, padâ bân èpadâ'aghi bân patè'. Patè' panèka bâdâ bhâghus, bâdâ, mon èpadâ'aghi bân patè'na Ashabul Kahfi maso' sowarghâ, sèra sè ta' sennengnga? Bân padâ bân patè', bân patè'na Ashabul Kahfi umpamana. Senneng, anapa polana maso' sowarghâ abhâreng Ashabul Kahfi ta' èkoca'è patè'. È dâlem Al-Qur'an dhibi', Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu sisi ngalem patè', dalam satu sisi kadhâng nyalè patè'. Dâremma sè ècalè nèka dâri sisi in tahmil alaihi yalhas, mon au tatrukhu yalhas. Tama' patè' nèka, èbârri'in tolang, èpakennyang, pagghun sè mangolpa jhilâna malolo èngghi. Lapar mangolpa jhilâ, kennyang mangolpa jhilâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kassa' carètana Bal'am bin Ba'ura ghi' mon neng Qur'an. Èngghi. Ta' èngghi, ta' bhunten èngghi. Mon pas maca Qur'an dhâggi'ân pas pokokna hatam, sampèyan ta' tokèr-mèkkèran sakalè. Yasin wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin. Apa can ta' tao jâ ko', jâ apa jâ. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Apa jâ? Yâ ta' tao jâ ko' jâ apa la. La èbâca bi' engko'. Dhâddhi mon enga' ghânèka, orèng nèka sè èkarassa lessona, nè'mat ta' èkarassa. Polana orèng panèka è dâlem nè'mat bâdâ lesso. Dâremma jân? È dâlem nè'mat bâdâ, kadhâng è dâlem lesso bâdâ nè'mat. Contona, orèng aghâbây ana', ana' sè ghi' buru nèka, lesso ta' lesso? Ojhâng ta' ojhâng? Aghili pello ta' aghili? Olahraga ghânèka lesso. Tapè neng kassa', la ènte' ghellun bânnè bâ'ân. Bâdâ sè akabin nèka. Pon jhâ' ro'-noro' sampèyan. Yâ, nèka pa'-bapa' nèka. Aghâbây ana' nèka lesso, tapè bâdâ rè'-marè'na sampèyan. Lesso ta' kèra, ta' kèra serro lessona, tapè nyaman nèka, èngghi. Èkarassa nyamanna. Padâ bân rèng atanè bhâko. Rèng atanè bhâko nèka bânnè ta' lesso rèng atanè bhâko. Ghulâ rèng lu'-ghulu', onèng ongghu ghulâ ka rèng atanè bhâko. Ca'èpon orèng, "Los kan lesso tanè bhâko, ma' la kowa tanè bhâko bâ'na?" Bâh, jhâ' rèng bhâko panèka pas abâjângan pèssè atosan èbu, Kèyaè. Dhâddhi mangkèn tekka lesso polana bâjângan atosan èbu, akhèrra lessona kassa' tadâ' ècapo' nèka. Coba empèyan, alako saarè, lesso ta' lesso? Coba pas èbâjâr ghân 10 juta saarè. Adâ' orèng kakabbhi adaftar. Coba èbâjâr 1000, bunjhu' lesso ko', èkowa. Dhâddhi bâdâ èkarassa lessona, kakabbhi bâdâ lesso bân nè'mat, tapè bâdâ sè èkarassa lessona, bâdâ sè èkarassa nè'mat. Solat nèka palèng nè'mat. Tapè sampèyan mon jhâ' ta' paham jhâ' adâ' remma, empèyan ghun èkarassa lessona. Jhâ' lessona ghi'. Ta' bhâjâng bân ghi' lesso èkowa. Èngghi napa èngghi? Mayu entar ka Jum'at, ghi' lesso. Èngghi. Coba, dhâbuna olama, pas neng sajâdâ kassa' berri'in pèssè. Neng sop pertama, kassa' nya'-bânnya' 1 juta. È sop kedua, mon ta' pas rebbhu'ân mangkèn, sè entara ka Jum'at molaè kol 6 ghuru terro arebbhu' sop, mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' sakèng orèng tao dâ' ka ghânjhârânna sop pertama, orèng rèya dhâggi'ân atokar sampè' polana rebbhuwân sop, orèng bânoa ju kantowan. Rebbhuwân ta' rebbhuwân? Rebbhuwân. Atokar, takèr. Sop pertama. Mangkèn tako' rebbhuwân, mangkat nga' mangkèn kassa'. Rebbhuwân è budi. Pas na'-kana' èpakadâ'. Kassa'-kassa', Cong, kadâ', kadâ'. Empèyan, Pak, ko' la ngala'na è budi. Nèka makro. Dhâddhi empèyan jhâ' napa nyamana, jhâ' nyotokan orèng, tekka' na'-kana' jhâ' sotokan kadâ' la neng-enneng mungkin padâ ta' kadâ' èngghi. Anapa polana al-isar fil qurab makruhun. La-ngalaèn è dâlem masalah ibadah makruh. Dhâddhi empèyan mon bisa empèyan kadâ' dhibi', karna neng è fikih panèka jhât è dâ'-adâ' orèng po-seppo, è nga-tengnga orèng na'-kana' kènè', è di-budi orèng binè'. Kadhâng mon dâpa' ka dhisa pas na'-kana' kènè', kènè' kadâ', kadâ' èko pas. Bâdâ bân Ibnu Abbas, Ibnu Abbas panèka bâdâ Sayyidina Abu Bakar, tapè ta' kasokan Sayyidina Abu Abbas. Bânnè kèng ta' tatakrama ka Sayyidina Abu Bakar, tapè arè urusan ibadah. Ghulâ bân sampèyan kan èbâli, mon ibadah la-ngalaèn, tapè mon urusan dhunnya, tadâ' la-ngala. Sahabat panèka mon ibadah tadâ' la-ngalaèn, mon urusan kakanan, urusan dhunnya la-ngalaèn. Sampè' bâdâ orèng adhâghâng aparèng cèthak embi', bâgi ka sèttongnga. Nyonti' dhâ'ârâ, kèr-pèkkèran ka tatangghâna. Tatangghâ rowa ngaracè' terrona, bâgi. Tatangghâna dâ' dhika kèya, sampè' aghilèr dâpa' dâ' ka sè aberri' partama, padâ bân orèng bânoa. Bânoa. Ma' ngoca' bânoa, sampèyan bâ bânoa Afrika, yâ, kok. Panèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ neng è arè samangkèn panèka, na'-kana' panèka nyamana Naomi Latifatul Izra. Lebur nèka. Lebur, nah. Ta' onèng mon artèna. Ghulâ sè onèng mon Naomi nèka tèdung. As-shalatu khairum minan naum. Naomi nèka tèdung. Enten kèng ghun tèdung sè Latifah, Latifatul Izra. Dhâddhi Latifah nèka alos. Ta' ghumessek. Mon Izra, Izra nèka lebur kèng ghulâ ta' onèng artèna apa Izra. Ghi ta' onèng, kèng ghulâ ta' onèng, bânnè kèng tadâ' ma'nana ngarang ghi ghulâ ta' onèng Izra. Sakènga Isra ngangghuy essin, bâdâ Isra berjalan malam nèka, dheng è bâktona èbuwâng hamzana Isra. Asra bi abdihi lailan. Jhâ' sakèng anu ajhâlân malem nèka. Pola teppa'na jhâlân malem nèka sin pola. Pas mi'raj èngghi. Karna mon lem-malem kè'-lakè'an nèka kadhâng ajhâlân. Marèna ghânèka pas mi'raj kadhâng. Ongghâ. Dheng la ongghâ pas ollè Ana'. Ana' panèka mangkèn, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' panèka sèttong paparèng sè rajâ dâri Allah Subhanahu. Anapa polana? Orèng kadhâng terro andi' ana' panèka dâri terrona. Bâdâ sè polana ta' andi' ana' sampè' bâdâ bayi tabung lambâ' nèka. Bayi tabung nèka spermana kè'-lakè' bânnè binè' èsuntikaghi. Bayi tabung hukumma haram mon èsuntikaghi ka nè'-binè' laèn. Tapè mon èsuntikaghi ka nè'-binè' ka binèna dhibi', ollè bayi tabung panèka. Ta' osa bayi tabung, empèyan namen padi bâi mon èsabâ' è tegghâl orèng dâremma. Ghighiri ta' èghighiri? Pentong empèyan polè, mennèn bhâi ta' mennèn neng nè'-binè' laèn bi' empèyan. Mangkana, mon Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim panèka arajhi Sayyidah Sarah ta' ghâdhuwân pottra. Karna ta' ghâdhuwân pottra, maka pas arajhi polè Sayyidah Hajar. Ghi mon orèng kanto kadhâng arajhi polè bânnè ta' ngaghungè pottra ghâruwa. Kèng karana nèser ka rajina kadhâng. Nèser dâ' remma, jâ. Ah, ghâruwa teppa'na lahèr, "Dhu, Lè', ko' ta' tegghâ mon ngabâs bâ'na sè lahèr, Lè', odi' bân matè. Dinah ko' mon lahèrra polè rèya, anu, èpalahèrra dâri orèng laèn, malè ta' èkadhibi'in bâ'na sakèna ko', pas." Kadhâng pon andi' ana' bânnya' ghi' arajhi polè kadhâng. Ghânèka pas jhâ' ngoca' sunnah, ghi, jhâ' ngoca', la pon arajhi, la rajhi, ghi. Iyâ, sunnana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka sè arajhi, sè pas poligami, saamponna Sayyidah Khadijah wafat. Sayyidah Khadijah wafat, maka Kanjeng Nabi pas arajhi bânnya'. Sabellunna wafat Sayyidah Khadijah panèka ta' arajhi, Sayyidina Ali dâ' nèka kèya. Saamponna Sayyidah Fatimah sèdhâ, bânnya' rajina Sayyidina Ali panèka, Pak. Sayyidina Hasan bânnya' rajina, lebbi 200. Neng kitab Ihya Ulumuddin, bâdâ neng kitab Ihya, sampèyan. Ana' panèka paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' kèngèng paparèng dâri Allah, orèng panèka pakowat aghâbâyâ. Dinah ma' pas bân malemmin. Bâdâ artis polana ngoca' target andi' ana' dhâddhi sampè' lèma kalè. Yang-sèyang, lem-malem, mano polè. Pagghun ta' andi' ana'. Karna bânnè masalah bhâjheng mon ghânèka, ngghi. Masalah bi' Allah èpadhâddhiyâ napa enten. Bâdâ orèng ghun samènggu sakalèyan, dâ' nèka ghun. Tapè dhâddhi kadhâng. Malah marè samènggu sakalèyan orèng mangkat ka Jakarta, è budi ngandung. Bâdâ bi' orèng bân malemmin, pon, tapè pagghun ta' ngandung, kan. Nèka buktèna jhâ' manossa panèka bânnè aghâbây ana', tapè ghun aghâbây wasilah. Wasilah, wasilah panèka sunnatullah. Sunnatullah, orèng sè andi' ana' panèka kodhu andi' bâdâ lakè'-lakè' bânnè binè'. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala kobâsa mabâdâ ana' ta' osa kè'-lakè'. Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam panèka ta' pernah èseddhing kè'-lakè' sakalè. Tapè andi' ana'. Mangkana mon kanto pas bâdâ orèng ta' andi' lakè pas andi' ana', sè onèng mè' padâ bân Sayyidah Maryam. Jhâ' kobâsa Allah madâ' nèka. Mè' padâ bân Sayyidah Maryam. Mangkana bi' orèng Kristen, Sayyidah Maryam panèka kabâlâ binèna Allah. Nabi Isa panèka pottrana Allah. Sapa jhâ' Siti Maryam adâ' kè'-lakè' nyeddhi? Ma' temmo andi' ana', mon ta' kèng Allah sè ngabin, pas èkowa. Mangkana mon orèng Kristen, sampè' mangkèn nèka orèng Kristen, Pangèranna nèka tello'an. Allah, Siti Maryam, Nabi Isa. Polana Siti Maryam èangghep rajina, mon rajina kan Pangèran kèya dâ' nèka. Nabi Isa èangghep pottrana. Mon pottrana Allah, kala padâ bâi, padâ bân pottrana ghuru, padâ bân ghuru kèya, kan? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka molaè dâri dhunnya manabi andi' ana' panèka ampon nè'mat. Moghâ-moghâ na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, khusus sè èsalamettè neng è arè samangkèn panèka, èpadhâddhiyâ na' poto sè tako' dâ' ka Allah, sè paraddhu dâ' ka Allah, sè mora rejhekkèna, sè nyelleppèn rèng seppo duwâ'ân. Bânnè nyelleppèn can rèng Banu Ajung ghi. Mon can rèng bânoa jiyâ, mon andi' ana' binè' nyelleppèn ka rèng towana. Arapa, can? Jhâ' dhâng la manto pas rèng towana èpatèdungi dâpor, èko, can. Dâpor nga' rowa jiyâ cellep rèng towana, bânnè ghânèka maksoddhâ. Tapè nyelleppèn dâ' ka atèna orèng seppo. Neng è dhunnya bhâin, panèka manabi andi' ana', ampon lebbi nyaman ètèmbhâng sè ta' andi' ana'. Mangkana ana' panèka nè'mat sè luar biasa. Coba, empèyan andi' nè'mat ollè pèssè 100 juta, bân andi' ana' rajâ'ân kamma? Ana' panèka bân 100 juta. Ana' nèka mon sakè' bi' orèng, takalangka bi' 100 juta mon jhât rakèt dhâddhi bârâssa, mon jhât andi' pèssè, èlabân pagghun dhemmi, berarti ana' panèka lebbiyân bân 100 juta, lebbiyân bân pèssè napa'a bhâin. Anapa? Pèssè tadâ', tapè mon ana' ta' bhâkal sampè' orèng panèka manabi ampon sèdhâ. Manabi ampon sèdhâ nèka mon bânnè ana', sèra sè èdu'aaghina ghulâ kakabbhi? Tatangghâ. Tatangghâ nèka kanca, tatangghâ. Ghun dhâri tong-tong sampè' to'-pètto' sè nahlillaghi, adu'aaghi, èngghi napa èngghi? 40 dhâggi'ân mon èonjhâng. Mon ta' èonjhâng, ta' adu'aaghi, tan. Ta' kala matè. Mon ghi' è dhunnya, aro kanca raket, ro kamandhâ emmana bhâreng, tapè dhâng la matè, kancana kadhâng ta' adu'aaghi. Sè adu'aaghi ghun teppa' tahlilan bhâin ghânèka kadhâng ta' ghellem maso', èngghi. Ghi' maèn HP, pè'-nèlpè' neng è ghedhungnga orèng. Ma' kasokan empèyan. Maèn HP, kadhâng bâdâ sè akemmè ta' kèla. Ongghâ, pas. Ongghâ maca tahlil sambi maèn chattingan. La ilaha illallah. Wah. Nèka mon ghun orèng laèn. Mon berkat orèng sè rajâ, nèka makomo', Pak. La ilaha illallah. Wah. Dhâng la ghun rèng kaèn mèskèn kassa' kadhâng èdâ'-bidâ'âghi. Tadâ' berkadhâ, berkadhâ ghun kopi malolo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pès-tèpès kassa'. Bânnèyan bân ana' dhibi'. Mon ana' dhibi' panèka ikhlas, tulus, ta' mèlè polana rèng seppona kaya otabâ mèskèn, pagghun adu'aaghi sabbhân bâkto. Bân asolat, solatta nèka na'-kana' nèka bân entar ngajhi, entar sakola, rèng seppona langsung ollè bonus. Bahkan, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an," maca Qur'an, "fastadhharahu, fa ahalla halalahu, wa harrama haramahu, adkhalahul jannah," èpaso'aghi, "wa syaffa'ahu fi asyratin min ahli baitihi," pas bisa nyafa'atèn dâ' ka 10 kalowarghâna, "kulluhum qad wajabat lahumun nar," sè la èpaso'aghi dâ' ka naraka, sè la mesthè maso' naraka. Mon pas ana' sè anyama Naomi, olokna Naomi napa Latifah? Mon Latifah kan bâ'na Latifatul Qalbi, orèng noro' thariqah èngghi. Napa Latifah, napa Izra. Polana bâdâ rèng anyama, napa nyamana, rèng anyama Dita Leni Rafia. Cè' lebur nyamana. Mbak Dita, bâdâ sè ngolok Mbak Leni, bâdâ sè ngolok Mbak Via. Teng èkèr-pèkkèr Dita Leni Rafia rèya. Mon neng kèca' Jhâbâ, can ghulâ kan ètalè'èn. Dita Leni nèka can rèng Jhâbâ ètalè'èn. Rafia nèka rambu Jeppang can rèng Madhurâ nèka. Cè' lebur Dita Leni Rafia. Katon nyaman dâ' nèka ghâruwa lebur. Tapè kan ma'nana èngghi pon sè bisa, sè bhâghussa ma'nana èngghi. Ma'nana syarif dâ' nèka, orèng sè molja. Kèng bi' orèng bânoa jâ pas ta' èolok syarif. Èolok sarik. Ghânèka aobâ, aobâ, napa polè aobâ hurup èngghi. Mon syarif orèng sè molja, mon sariqun malèng. Mon syarikun ekap, nèka la syarika la ghâruwa, musyrik ghâruwa, ngembhulâghi Allah. Mangkana ghulâ adhâbu, la syarika, ta' ngembhulâghi Allah. Mon syariqun ekop, mancorong. Asyraqal badru alaina. Èn-laèn, jhât. Napa polè sala huruf, sala harkat bhâi mon bhâsa Arab nèka bhidhâ. Tolèsanna padâ, harkatta laèn. Mar'atun, orèng binè', mir'atun, kaca. Orèng binè' nèka, mon èbâca mir'atun, kaca. Kaca cermin. Polana nè'-binè' nèka kan satu akar kata, polana nè'-binè' nèka lebura kaca malolo. Abeddhâ, dhâ' nèka nga' ghi' Naomi nèka. Padâ bân rèng Banu Aju. Rèng Banu Aju nèka lako online ghi. Online make up, beddhâ'-beddhâ' online mangkèn. Mangkana orèng Banu Aju glowing ghi. Iyâ, èntona. No anu, mon cè' bânnya'an. Beddhâ' nèka, beddhâ' nèka. Napa nyamana? Dhâsar, marè dhâsar, pembersih, marè pembersih, beddhâ', marè beddhâ', kelly, marè nèka. Ghi' mèra, biru, konèng, kassa'-kassa'. Kèng mon mèra, biru, konèng, kassa'. Anu ghi. Napa nyamana kora-koraghi. Mon toju' sampèyan toju' neng Yasi, nompa' motor toju' Yasi, biru konèng nyaman. Pagghun cekka' dhâ' nèka. Mon pas noro' bikep sampèyan napa polè neng è tengnga sabâ. Pas ojhâng, mèra biru nèka tempo' neng ka'èntona dhâddhiyân pas. Mangkana glowing nèka kadhâng ghun mowana sè glowing. Dhân nèko sokona celleng. Ma' onèng sampèyan, kan kadhâng ngabâs, tangabâs. Ngabâs nèka mon ghi' tangabâs, ollè. Onèng jhâ' biru mèra mon ghi' tangabâs. Dhâbuna, "Nazratul ula laka wa nazratus saniyah alaika." Dhâddhi, sampèyan mon tangabâs ka nè'-binè', astagfirullah. Ta' dhusa, tan. Tangabâs. Teppa'na jhâlân, dhâ' nèka sampèyan nondhu'-nondhu', tangabâs kaadâ' temmo bâdâ nè'-binè'. Ta' dhusa. Sè dhusa, neng-ennengnga ghâruwa. Artèna mon teppa'na tangabâs langsung malèngo', ta' dhusa, bhunten. Tapè mon ngabâs bâgi, ma' raddhin pastè kowa. Ghâruwa sè madhusa. Ma' onèng ka sokona. Karna soko panèka ongghuna bhâdhân kaulâ sadhâjâ noro' mazhab Hanafi. Jhâ' sè noro' mazhab Syafi'i. Mon ngajhi Takrib, ngajhi Fathul Qorib, "Jami'u badaniha auratun." Sadhâjâ bhâdhânna, sokona, napa polè lè'èrra, tanangnga kabbhi nèka aurat mon mazhab Syafi'i. Pojhur mangkèn ghulâ kakabbhi nèka ta' ghun andi' mazhab Syafi'i, tapè jhughân andi' mazhab Hanafi. Empèyan jhâ' mangkana jhâ' thang-mèthang ka mazhab Syafi'i malolo. Ta' bisa empèyan. Kadhâng ghun masalah qunut bân ta' qunut èsangka Muhammadiyah bân NU. Padahal sè aqunut nèka mazhab Syafi'i, sè ta' aqunut nèka mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Ahmad bin, tello'an, kabbhi mazhab pa'-empa'. Ghun polana ta' aqunut Muhammadiyah rowa. Muhammadiyah, Imam Hanafi Muhammadiyah, jâ. Imam Syafi'i ro NU. Imam Syafi'i lambâ' tabi'it tabi'in. NU ghi' buru bâdâ pas sampè' dâ' nèka. Jhâ' tik-fanatik mazhab, empèyan mon dâpa' ka Mekka, neng è Mekka panèka atawaf, atawaf pagghun seddhing binè'-binè'. Noro' mazhab sèra empèyan. Ta' bisa noro' mazhab Syafi'i, ten. Polana mon mazhab Syafi'i, è seddhing nè'-binè' atabâ nyeddhing, syahwat atabâ ta' syahwat, panèka bhâtal wudu. Tapè mon mazhab Hanafi, è seddhing nè'-binè' can mahram, bânnè mahram, syahwat, ta' syahwat, mon ghun è seddhing, ta' bhâtal. Mazhab Maliki, mon è seddhing nè'-binè', mon syahwat bhâtal, mon ta' syahwat, ta', tapè mazhab Maliki panèka tekka padâ kè'-lakè'en, mon syahwat bhâtal. Padâ nè'-binè' mon syahwat bhâtal. Dhâddhi, intina mon mazhab Maliki syahwat. Mon mazhab Hanafi, syahwat ta' syahwat, è seddhing atabâ nyeddhing, ta' bhâtal kabbhi. Kan neng Al-Qur'an, "Aw lamastumun nisa," termasuk bhâtal wudu. Lamastum dalam mazhab Hanafi panèka ma'naè jima', mon ajima' buru bhâtal. Empèyan mon atawaf neng Baitullah, mangkana kadhâng mon orèng ghuru noro' anu, ghuru kala-kalèn kadhâng rèng kampong. "Dhu' remma nèka kèyaè, can. Ghulâ tawaf seddhing nè'-binè' malolo, can, tawaf kodhu andi' wudu." Ta' arapa khusus, can. Khusus teppa'na tawaf, jârèya ta' bhâtal bân jârèya. Iyâ, dâpa' ka bungkon bhâtal polè, pas èkowa. Ongghun bânnè masalah khusus ta' khusus ghânèka, tapè polana malarat ta' bisa kaangghuy alakonè, maka kodhu ngallè mazhab. Padâ bân zakat, mon noro' mazhab Syafi'i empèyan, noro' kitab Fathul Qorib, noro' kitab Fathul Mu'in, Palèng sakonè' bâgi ka rèng katello dhâri sabbhân-sabbhân pantan, golongan sè bâllu' ghâruwa. Tello' kalè bâllu' 24. Empèyan azakat saghântang. Saghântang bâdâ dhâri rèng 24, kan saparghemman. Mangkana pinda ka mazhab Hanafi, neng mazhab Hanafi nèka saghântang ollè bâgi ka rèng kadhibi'. Oh, dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi bânnè mazhab, bânnya' sè ampon kalowar dhâri mazhab Syafi'i, kèng kadhâng ta' pangrasa jâ' dâ' remma. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Maka na'-kana' jiyâ maso' sowarghâ." Pas èberri' 10 tiket kaangghuy kalowarghâna sè la maso' èvonis naraka, pon. Na'-kana' nèka Naomi maso' sowarghâ. Anapa polana? Maca Al-Qur'an, alim Qur'an, ngamallaghi Al-Qur'an. Pas èberri' 10, "Ya', Cong, polè, bân bânnè ghun maso' bân dhibi', ya', tiket bân dhibi', tiket kaangghuy ka sowarghâ, ya', tambâi 10." Pola mè' eppan, mè' emman, mè' kaèna. Mon la eppan-emman bân kaèna la bâdâ è sowarghâ, mè' majâdi'in, mè' tarètanna, mè' sapopona. Ollè 10, èngghi mungkin mon kalowarghâna mangkèn lebbi 10 sè bâdâ è naraka, ta' andi' polè ghânèka. Kèdhi' empèyan pas, "Dimma, Cong, tang Cong?" "Adâ' pon, ghi. Ko' ghun èberri' 10 mèghi' 11 bân tang di'-dhibi' ghun." Nèka ghunana ana' bânnè ghun neng è dhunnya, tapè langkong-langkong neng è akhè. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Orèng sè iman pas noro' dâ' ka bângaseppona, na' potona noro' kalabân iman, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum," bi' sèngko' èsosolaghi dâ' ka dzurriyyana. Dzurriyya kanto, mon ghun onèng bhâsa Arab, èma'naè ana' poto. Tapè neng tafsir nèka bisa ka attas, kaè, dzurriyya kèya, kaè, bapa' kaè dâtessaghi, atabâ ka bâbâ. Artèna napa? Mon andi' na' poto panèka, mon na' potona dhâggi'ân bâdâ neng sowarghâ sè bhâghusân, maka bângaseppo nèka mangkèn ètarè', èpanoro' na' poto. Sapanèka jhughân, na' potona bâdâ neng è bâbâ, bângaseppona bâdâ neng è attas, bisa ètarè' maso' dâ' ka. Nèka maksodda, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Sorat napa, ghi? Ta' onèng, ma' tadâ' sorat la pas terrossaghi, ko, jâ. Enten ghulâ ngabâlâ mè' sengka bânnè Qur'an, ghuru toron Qur'an. Empèyan pernah lèbât, pon, kèng ghi' teppa'na bulân Pasa. Teppa'na bulân Pasa pernah maca. Marè bulân Pasa Al-Qur'an èsabâ', ghun èbâca Yasin malolo. Ghânèka bân malem Jum'at, Waqi'ah, mon teppa'na andi' otang, bhuto pèssè ghânèka, pon. Duwâ'ân, ghun. Mon bulân Pasa, teppa'na meningkat mon bulân Pasa ghânèka. Solat, ta' biyasa solat sunnat, bân malem 23 raka'at, marè 23 raka'at, ghi' atadarrus Qur'an, yang siang apowasa polè, asadhâka, cem-macem mon bulân Pasa, kabbhi kabhâghusân. Bulân Sabâl adâ' èsabâ' ka kabbhi. Sè asalla 23 raka'at, witir kanan ta' abhâjâng, pon. Marè ghânèka biyasana tadarrus, ta' tadarrus. Marèna ghânèka biyasana sadhâka, pon ta' sadhâka. Biyasana pasa, pon ta' pasa, adâ' ka kabbhi. Mon-temodeng la bulân Pasa, mon dâpa' ka bulân Pasa polè ghânèka. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka è dâlem hadis sè laèn, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qara'al Qur'an wa 'amila bima fihi, ulbisa walidahu tajan min nur." "Man qara'al Qur'an," barang siapa yang membaca Al-Qur'an, "wa 'amila bima fihi," mengamalkan isi Al-Qur'an, "ulbisa walidahu tajan min nur," maka orèng towa duwâ'ân ghu'-lagghu' panèka èberri'in napa? Mahkota dâri cahaya sè lebbi tèra' ètèmbhâng bân arè. Mangkana bâdâ sè adhâbu, orèng sobâ' neng singgasana nèka èberri'in jhâmang. "Dhu, Ghustè, amal ponapa abdhina ma' pas orèng kabbhi nèka èjemmor, pas empèyan bâdâ neng è opa nènga' nèka, bâdâ neng è mahsyar, bâdâ neng è singgasana korsè ghi' èjhâmongè ennor. Orèng kabbhi neng è panassa. Amal ponapa ka'dinto, Ghustè, ma' sampè' saka'dinto?" Bân polana andi' ana' teppa' adidik ana' bâ'ân sampè' bisa ngamallaghi èssèna Al-Qur'an, jârèya amalla ana'na bâ'ân, bânnè amalla bâ'ân dhibi', amalla ana'. Bhunga ta' bhunga mon andi' ana'? Mangkana andi' ana' panèka mon ontong, mon ontong panèka ghân lahèr bhâi ampon nè'mat dâri Allah. Anapa polana? Orèng lahèr panèka napa polè sè ngandung? Sè ngandung nèka. Orèng ngandung bân arè persis bân orèng sè jihad fi sabilillah, aperrang bân rèng kapèr bân arè nèka. Mangkana nè'-binè' nèka bânnya' ghânjhârânna. Anapa polana ngandung? Mon empèyan bilâ sè tao aperrang? Nè'-binè' ngandung, mon pas ngandung 9 bulân, persis sè jihad 9 bulân. Napa polè teppa'na lahèr, lahèr nèka mangkèn ngalotor dhusa-dhusana sè lahèr nèka. Mon empèyan ta' ghun nyandhing ghi. Nyandhing ghun, "Wuh, ta' tèghâ bâdâ, dur, mèlè sakè'-sakè', yâ." Sakè'-sakè', yâ. Tapè orèng sambi ko'-roko'an. Ngabi' kopi ghân du ghellas. Yâ, ta' kèra sossa ongghu can ghulâ. Mesthèna mon orèng lahèr nèka mangkèn, lakèna palèng sakonè' abhâjâng solat sunnat duwâ' roka'. Binèna bân lahèrra dhuli awudu, asolat duwâ' raka'at. Ghi marè nganu dhukon kadâ'. Dhukon akonè'en ghellun, dhukon la dâpa', empèyan jhâ' ghun ko'-roko'an malolo, tapè mangkèn dâremma awudu, asolat sunnat duwâ' raka'at. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza hazabahu amrun fazi'a ila shalah." Kanjeng Nabi nèka manabi bâdâ parkara-parkara sè masossa, parkara-parkara sè mamasakkat, ngerjhât dâ' ka siap asolat. Empèyan mon andi' otang, aso. Empèyan sossa bânnya' musibah, aso. "Wasta'inu bis sabri was shalah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Nyo'ona tolong bâ'ân, mon andi' masalah apa bhâi kalabân sabbhâr bân solat. Tapè, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Berrâ' kajhâbhâ orèng sè neng è atèna èssè bângo alandu satengnga arè ko bi' ètèmbhâng bâ'na solat pa' raka'at ko bi' orèng. Solat duwâ' raka'at bisa, bân? Duwâ' ta' bisa jâ' ko. Duha, duha polè ta' bisa. Alandu satengnga arè, kowat ko mon alandu. Anapa polana? Jhâ' lakabiratun, lebbi berrâ' ètèmbhâng bân landu aslina panèka. Tapè ongghuna lebbi nè'mat ètèmbhâng napa bhâi neng è dhunnya, can sè ghellâ' bânnè ghun èkarassa lessona, tapè èkarassa nè'matta karna ongghuna tadâ' parkara sè lebbi nè'mat ètèmbhâng solat. Sampè' para sahabat panèka bâdâ sè mator, "Ghu'-lagghu' mon neng è kobhur bâdâ solat, yâ?" Yâ ta' osa la, solat jâ neng è dhunnya, neng è kobhur jârèya ghun ngala' ghâjina solat rowa la ghun. Dhu, korang senneng. Bâdâ sè ta' endâ' maso' sowarghâ mon neng sowarghâ tadâ' solat, yâ, kok, yâ. Mangkana sampè' bâdâ ulama panèka neng è kobhurra orèngnga panèka teppa'na solat, yâ. È kobhur matè orèngnga, pagghun dâri nè'matta orèng asolat. Panèka para rabu, maka moghâ-moghâ ana' panèka tanya' bânnya' dân kaulâ. Ana' sè anu panèka bân na' poton ghulâ kakabbhi, ènggi. Na' poton ghulâ kabbhi kalabân barokana ghuruna, dhâddhi orèng sè abhâktè ka ghuruna, sè ollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè syafa'atta Kanjeng Nabi, bân na' potona ghulâ kakabbhi panèka dhâddhi padhâddhi orèng sè paraddhu dâ' ka Allah è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sapanèka sè bisa èsampèyaghi karna waktu sangat terbatas.